Rahatsız olma Sümbül. Karşınızda böyle olmayı istemezdim Sultan. Sen dışarıda bekle Fahriye. Nasılsın Sümbül? İyi misin? Sultan. Bana ilk defa nasıl olduğumu sordunuz. Ölüyor muyum yoksa? O nasıl laf öyle? Sensiz benim kolum kanadım kırık olur. Sensiz ben de haremde noksan olur. Bir an evvel toparlardık kendini. Çok zor. Çok zor Sultan. İçimde öyle yaralar var ki hiçbir ilaç derman olmaz. Hiçbir hekim çare bulmaz. Ben seni çok ihmal ettim. Düşmanlarımın oğullarımın peşinde koşarken görmedim mi? Hatırını sormadım. Hikaye anlatılmak ister. Çocukluğunuzu hatırlıyor musunuz Sultanım? Hafızanızı işgal eden en eski hatırayı mı? Ben hatırlıyorum. Bir çocukluğum vardı. Puslu, uzak ve mesut. Ta ki o gün Kıpti keşişler gelip elimden alana dek. Sonra doğduğum evi unuttum. Geldiğim yeri unuttum. Annem babam var mıydı? Kardeşlerim kimdi? Unuttum. İsmimi dahi unuttum. Yine bir vakitler çocuk olduğumu, çocukluğumun, erkekliğimin, hayatımın çalındığını hatırlıyorum. Bir vakitler benim de önümde başka bir hayatın ihtimali duruyordu. Orada öyle acılar çektim ki bir daha asla acı çekmemeye söz verdim. Hayatta kalmaya yemin ettim. Kalbimi de söküp yerinden kimsenin uzanamayacağı bir sandığa koydum.
açtım sultanım. İlk defa. Kalbimi çıkarıp başka birinin onun avuçlarına verdim. Aşk neymiş öğrendim sultanım. Aşkı öğrendim. Benim yüzümden siz de acı çekiyorsunuz zaten. Ah sultanım. Çenemi tutsaydım da sizi de sıkıntıya sokmasaydım. Verin cezamı sultanım. Hiç olmazsa bilmeden işlediğim günahın cezasını çekeyim. Sana ceza vermeyeceğim. Aksine bugüne kadar hizmetlerinin karşılığını alacaksın. Azat olacaksın Sümbül. Adını kendin seçeceksin. Kaderini kendin tayin edeceksin bundan sonra. Ziyadesiyle uzun bir gece oldu. Hazırlanmam lazım. Kıyafetlerimi getirin. Su istemem. Kıyafetlerimi getirin.